Istor. Aonik eo Vonig. Aonik eo Vonig ar morgazh. Aon en deus rak bezañ flemmet gant ur gistinenn-vor, pe bezañ kaset gant ur vandennad pesked, pe gwashoc'h c'hoazh, bezañ lonket gant ur rinkin. Kerkent ha klevet an disterañ trouz ez a da guzhat ar buanañ ar gwellañ. Cheñch a ra liv evit chom hep bezañ gwelet. Chom a ra difiñv e-pad eurvezhioù. Mignonezed ha mignoned Vonig a blij dezhe c'hoari e-touez ar bezhin, ober lamm-chouk-e-benn en traezh ha lammat a roc'h da roc'h. Deus da c'hoari ganeomp, emezo, met nac'hañ a ra bep tro. Ne vez ket pedet ken Vonig gant e vignoned. Hennezh a varvo gant an enoe ha n'eo ket etre dent ur rinkin, eme Varko, ar pesk furlukin. Hiziv eo bodet an holl er blaenenn vezhin glas evit ur c'hrogad krogenn-droad. Treujet eo an dour sklaer gant bannoù-heol, lufrañ a ra an traezh 'vel pailhourennoù. Chomet eo Vonig kuzhet dindan ur roc'h griz ha sellet a ra outo eus a-bell, keuz ennañ. A-greiz-holl e teu an dour da vezañ teñval hag ur skeud divent en em led war ar blaenenn. Kement a blijadur o deus al loened o c'hoari ken ma ne verzont ket an dañjer o tostaat. Mil mallozh, a soñj Vonig, 'maint o vont da vezañ lonket gant ar rinkin. Ne chom ket Vonig da dortal. Kuitaat a ra e roc'h ha goloiñ a ra e vignoned gant e gorf. Cheñch a ra liv evit bezañ diwelus. Gwarezet mat eo an holl. Krenañ a ra Vonig gant an aon met derc'hel a ra mat. Diguzhat a ra pep hini ur wech tremenet an dañjer. Ata Vonig, deuet out e-maez eus da roc'h ? eme Varko. Kalonek-tre out bet met ne oa ket ur rinkin e oa. Ur balum bras ne lavaran ket. Hag an holl da c'hoarzhiñ. Abaoe an deiz-se ez a Vonig da c'hoari gant ar re all. Cheñch a ra liv e groc'hen pa fell dezhañ kuzhat pe hep abeg ebet, evit ar blijadur ha diskouez e livioù bravañ d'an holl.